Ahora sí, estamos en vivo, estamos a punto de comenzar. ¿Con qué nos vamos a encontrar hoy, querido Chava? Pues nos vamos a encontrar con un choque de estilos, así como lo vimos en Colombia, un choque de estilos. Vamos a ver gente... Gente e atualmente eu estou morando em Itaboraí, no Rio de Janeiro, e em João Pessoa, na Paraíba. Vamos ter muita gente conectada. Quando eu desde meus 7 anos de idade, foi através do meu pai que me incentivou juntamente com meus dois irmãos. Então foi aí que eu dei o início ao taekwondo aos meus 7 anos e passei a minha vida inteira treinando, né? Saí de casa aos 17 anos, justamente para poder buscar algo maior na minha vida. Meu nome é Luíne Oguin, eu tenho 25 anos e eu sou natural de Piratini, no Rio Grande do Sul. Eu comecei no taekwondo com 5 anos de idade e acabei migrando para outras modalidades de luta, onde eu também me encontrei no MMA, kickbox, e fui indo assim na luta, mas sempre tentando manter minha raiz, que foi no taekwondo. O esporte, ele judia, mas ele também ajuda a gente levantar, a gente crescer, ser uma melhor pessoa. Ser um bom atleta também tem que ser um bom cidadão. Então a gente vem percorrendo todos esses anos, né, todas até as experiências com o esporte, né, que o taekwondo ensina muito isso, todas as modalidades também. Mas o taekwondo eu falo porque eu sou apaixonada, né, desde criança, então pra mim é um esporte que mudou minha vida e que eu vou continuar nele. O Combat, ano passado, quando eu vi anunciando, eu já estava nessa transição de não treinando tanto taekwondo, por lesões, por anos, aquela coisa, aquele trabalho de resiliência diário. E o que eu vou fazer, o que eu quero fazer, aí teve a oportunidade do Combat, eu me inscrevi e vim treinando desde o ano passado, né, fiz minha primeira luta. Acredito que hoje eu me sinto muito mais preparada, né, para encarar essa segunda oportunidade que eu tive de estar no Combat, e é uma experiência incrível. Eu acho que o esporte para mim, o taekwondo, na verdade, ele sempre significou o momento que eu realmente tinha para mim, assim, e para muitas vezes até mesmo fugir de problemas e tudo mais. Então eu acho que a luta, ela sempre foi uma parte de mim. E hoje eu não consigo realmente viver sem a luta, sem o taekwondo, sem a arte marcial. Eu tô bem empolgada para conseguir dar meu melhor aqui. E muito feliz pela oportunidade, porque é a primeira vez que eu assisti na TV. Tava eu e minha mãe ainda, e eu super ansiosa, pensando, eu preciso estar nesse evento. E hoje eu tô aqui, então a minha expectativa é a melhor possível. Luíne, eu espero que você tenha treinado como eu treinei, porque eu vim aqui para ganhar. Eu vim aqui para deixar o meu nome inscrito em mais uma edição. Te espero lá. Thalys, que eu espero que tu esteja pronta, porque eu treinei bastante e estou pronta. Vamos fazer uma boa luta. Por presenciar este combate, contanos, Chava, ¿qué tan importante es para Thalys llevarse la victoria? Pues mira, las vueltas. Pero ahora, antes de eso, vamos a hablar con Sergio para la presentación del combate. Ya estoy pronto. Buenas noches a todos. Pode ficar melhor. Boa noite a todos. Boa noite, sejam todos bem-vindos ao Combat Taekwondo, segunda edição, diretamente de Mogi das Cruzes, São Paulo. Bom, nesse instante agora eu gostaria de agradecer a todos os nossos patrocinadores, nossos apoiadores que fizeram tudo isso aqui acontecer. É a Japan Sports, Scouro, Fight Mix, Vita, Ortopedia, Fisioterapia, Master Cadeia, para vocês, vamos lá. Gostaria de chamar Thalita Butch. Salve de palmas, gente!
Isabel Grau. Ayane Sobral. Eu agradeço a geral que botou fé. Luana Marques. Raquel Santos. Thaís Fieto. Se eu cair, eu aprendi. Do pouco que vivi, meu erro foi sim, meu professor. Todos presentes? E o agora não tem como vocês cansarem de levantar, né? Mentir. Se não desistir, eu aprendi a lidar com a dor. Mas lembra quando era só um moleque no jeito. Muito obrigado, meninas. Vamos chamar primeiro a luta. Vamos à primeira luta. Recebam com muito aplausos Talisca Reis. Vamos às apresentações das lutadoras. No meu corner vermelho, ela que tem 34 anos, 1,74m, ela vem de Rondônia, Brasil, Talisca Reis. Sua adversária no corner vermelho, 25 anos, 1,63m, ela vem do Rio Grande do Sul, Brasil, senhoras e senhores,
E agora sim se inicia o combate entre Talica e Ovin. Contanos agora sim, Chava, mira como intensidade com a que começou Talica, com a que começou Ovin. A dizer aqui, as duas quisieram terminar com o combate e lo mais rápido possível, Chava. Sim, sí, eu creo que a consigna para os peleadores em este 002, depois de haver visto a primeira edição, é não chegar a los 5 minutos, porque é muito desgaste físico e pues terminar lo antes posible con el round. Vemos a Talica buscando muy bien en la corta distancia, en el clip, metiendo los codos, casi ahí Ovin, la logra noquear con el codo lateral, ¿no, Chava? Ahí están haciendo un muy buen intercambio, Talisca me parece que ha intentado mucho más pateo, intentó ahorita un giro recto, no lo logró conectar del todo, pero aquí están ambas al tú por tú, la verdad es que no han dejado de patear, vamos a ver si les alcanza la gasolina. Exactamente, si bien está muy parecido, yo creo que Talica por ahora bien, estaría llevando la victoria, pero Ovin no la está dejando en la corta distancia y los codazos son terribles, Chava. En la corta distancia hay que hacer hincapié en esto, porque Talisca viene del estilo olímpico, aunque ya tiene experiencia, tiene una pelea de experiencia aquí en combate cuando su background en general es estilo olímpico, y en el estilo olímpico los puños no se ven, no, más bien son inexistentes los puños a la cara. Así que hay que tener cuidado. A pesar de que todavía no pasaron dos minutos, ya el impacto de los golpes en la cara de ambas competidoras se nota ampliamente y rápidamente, ¿no, Chava? Sí, así es. Inmediatamente podemos ver ahí la cara de ambas competidoras ya tocada. No quiero decir lastimada todavía porque vamos empezando, pero ya están, ya ambas han recibido bastantes golpes. Aquí se para la referee central, Larisa Boyri. Yo creo que tendrían que empezar a cuidar un poquito la distancia, sobre todo Talisca, y no ir tanto al cruce, porque la lucha de los cruces pueden ser lapidarias. En un momento un codo, un gancho puede noquear a cualquiera de las dos. Así es, me parece que están insistiendo mucho con el clinch. Y también deben de tener cuidado porque, a diferencia del toque no convencional, aquí el clinch se salva de un golpe en la cara. Exactamente, vemos Talisca ahí, golpeando con la pierna adelante. Ulguichani, este sí entra muy bien y le conecta también con la pierna de enfrente cuando viene de nuevo Ulguim entrando, y estos puntos son los que valen más. Las patadas se califican del 1 al 10 a diferencia de los golpes, que califican del 1 al 5, y las barridas, que no hemos visto hasta ahorita, pero cuentan también del 1 al 3. Ahora parece que Ulguim está tomando ventaja. Talisca se ve un poquito cansada en estos momentos, como decías vos, Chava. El aguante, estos 5 minutos son fundamentales y se está notando en estos últimos 2 minutos. ¡Codazo! ¡Codazo! Intenta responder Talisca y se va al suelo también. Aquí puede seguir la lucha. Ahí estamos esperando a ver si el árbitro la levanta. Talisca se empieza a levantar. Sí, parece que aquí ya la van a levantar. Sí, sí, la van a levantar porque está pasando demasiado tiempo, le está pasando el tiempo reglamentario para estar en el piso. Así es, de nuevo se ponen en posición. Vamos a ver si nos regalan algún otro intercambio como el que vimos ahorita. Un buen intercambio de patadas, dos conexiones muy buenas de parte de Talisca. Y también después, por supuesto, Talisca levantando y buscando un giro. Dos golpes fenomenales de Ovin. Aquí otra vez vemos en el intercambio de golpes en el clinch. Ovin está sacando la ventaja con los codos en la corta distancia. Ahí Talisca buscando con la pierna adelante, con la pierna atrás. Ovin que en el clinch. Creo que ahora Ovin se está llevando la ventaja del combate, peleando en el cuerpo a cuerpo, en la corta distancia. Sí, peleando el cuerpo a cuerpo, y lo que me parece único es que Talisca es la que está buscando ahí. O sea, patea y entra clinch. De nuevo Tichagui me parece que bien conectada. Intenta también Tichagui Ovin, pero no la logra conectar. De nuevo aquí en la corta distancia, a Talisca no está yendo bien. Tiene que buscar el espacio un poquito más retirada. Sí, sí, yo creo que por el momento ahora Talisca, si bien empezó con mucha ventaja en un principio, ahora creo que el tiempo le está jugando una mala pasada, y ahora Ovin que nos está llevando por el momento la victoria. Falta último minuto, últimos 40 segundos, a ver qué pasa. Ovin conectando con la pierna adelante, con un reto, buscando arriba con la pierna. Talisca que no se deja vencer. Últimos 30 segundos. Las veo las dos ya cansadas. Me parece que Talisca un poco más cansada que Ovin. De nuevo, estos 5 minutos de combate, pues que jugándoles en contra a los peleadores, la verdad es que es algo que se debe de tener muy en consideración al momento de pararse en la jaula. De nuevo va la lucha al suelo, y aquí sí las tienen que separar porque ya no puede estar una arriba de la otra, tienen que seguir peleando. Y de nuevo último 3 segundos.
Vamos a ver. Se termina el combate. Y vámonos a la decisión de los jueces. Primer combate, primera decisión de los jueces. Y qué lindo ver al público de pie aplaudiendo un espectáculo. Ninguna de las dos se guardó absolutamente nada. Así es, vimos un montón de intercambio, prácticamente los 5 minutos haciendo intercambio, intentando conectar. No vimos barridas, vimos ahí por ahí un par de caídas, pero me parece que fueron más por la pérdida de equilibrio que por alguna técnica que le hayan propinado una a la otra. Así que vamos a esperar la decisión de los jueces de esquina para saber quién es la primera ganadora de esta noche aquí en Combat Taekwondo 002. Sí, le vamos a recordar al público que por ahí los que no saben, están viendo por primera vez, no hay sumisión. Por eso es que la competidora, cuando cayó Talisca al piso, no se buscaba la sumisión, porque en Combat Taekwondo no hay sumisión. El combate es de pie. El combate es striker versus striker. Mientras que esperamos la decisión. Vos, Chava, ¿por quién te jugás? Yo creo que están muy cerradas. Mira, me parece que Talisca conecta muchas veces. Me parece que Talisca conecta muchas veces patada, pero... Do Combat Taekwondo, o senhor Jorge Bispeco, para fazer a premiação dessa luta. Estamos esperando a decisão. Vamos a ver a decisão. Vamos a ver a decisão. Já suben aqui toda la gente a la jaula para anunciar esta decisión. Vamos al resultado oficial. No combate, após 5 minutos, fue declarada a vencedora Talisca Reis. Aplauso del público para Talisca. Una victoria increíble, una victoria que le permite seguir soñando, estar entre las máximas figuras nuevamente del Combat Taekwondo. Así es, una victoria, como lo comentaba hace rato, me parece que Ulguín conecta más veces el puño, pero Talisca conecta patadas muchas más veces que Ulguín, y esto es lo que cuenta aquí en el Combat Taekwondo. Ahí estamos viendo la repetición. Parte del intercambio, mira, en el clinch, lo que deseamos en el clinch, a Talisca no le iba bien, pero lograba esta patada de Ulguín que conecta muy bien. Una vueltita Vandal, hermosa, que conectó por parte de Ulguín. El cuerpo a cuerpo, que en un momento fue complicado. El cuerpo a cuerpo, aquí podemos ver de nuevo cómo les complicaba. Y ahora pasamos con nuestra compañera Adri, que le va a hacer la entrevista a Talisca. Estamos aquí, bienvenidos con la primera ganadora de la Puebla de la Noche. Ella que es Talisca Reis, es brasileira, por eso que voy a mudar un poquito para el portugués para hablar con nuestra ganadora de la edición 002, la vencedora de la primera luta. Talisca, ¿cuál es el sentimiento? ¿Cómo que você está se sentindo nesta noche? Es un sentimiento de gratidão estar aquí más una vez, lutando, dando meu melhor. E para chegar aqui não foi fácil, e eu gostaria de fazer um pronunciamento também, com licença. Prometo não demorar, vai ser rapidinho. Prometo não chorar, eu não vou chorar. Primeiramente gostaria de agradecer a Deus por essa oportunidade de estar aqui, e agradecer meus familiares que veio também me ver, meus amigos, meus treinadores, e eu gostaria de anunciar aqui para todo mundo que eu estou me ausentando. É um momento muito difícil na minha carreira, mas eu preciso cuidar da minha saúde, que eu não ando bem. Então, gostaria de agradecer a oportunidade do Combat Taekwondo de estar aqui mais uma vez, e a todos que acreditaram em mim, porque não foi fácil até chegar aqui. E é isso, pessoal. Muito obrigado pela oportunidade. E quem sabe nos vemos em breve. Obrigada. Muitas graças, Talisca. Parabéns, né, pelo título. A Talisca, ela já tinha comentado, inclusive, durante as gravações dos episódios, que ela estava se preparando para este momento, né? Ela estava se preparando para este momento de parar a carreira. Então,
tudo de bom, que você consiga fazer a sua recuperação, você que é uma atleta incrível, levou as duas, né, que estavam aqui, a Luíne também, mas levou aí a primeira luta da noite, a primeira competição aqui da edição 002 no Brasil, em Mogi das Cruzes. Talisca, novamente, parabéns. E agora, o que você pode deixar de recado, né, para toda a sua família, para todo mundo que está te acompanhando do Brasil? Então, uma mensagem para todos os brasileiros. Eu gostaria de deixar uma mensagem que, para todo mundo acreditar em si próprio, não desiste nunca, porque os obstáculos vão surgir, e os obstáculos vão surgindo diariamente, às vezes para testar a sua força, às vezes para testar a sua fé, mas tudo passa e sempre ir adelante. Nem espanhol. É isso, gente, tá vendo? Ele está muito grata, vai continuar também a caminhada. É uma caminhada com muito sucesso, então que continue assim. Em La Colômbia foi assim, aqui em Brasil foi assim também, certo? Um gostinho de lutar na minha casa, sempre bom a energia de todo mundo. E todo mundo torcendo por mim, eu agradeço mais uma vez, muito obrigada. Esse é isso, Talisca, muito obrigada. Esse é isso, vamos voltar contigo acá, Talisca, a ganadora da primeira pelea. Agora sim, lo estamos preparando para el siguiente combate de la noche, disfrutando lo que fue el festejo de Talisca en el Combat Taekwondo 002 desde Brasil, São Paulo. Talisca se llevó la victoria y sigue soñando para estar en las máximas figuras de este circuito mientras nos preparamos para lo que viene en estos momentos.